Kwachemaro kwambiritu akenisonda akuti ine ngodzipereka kuti ndikhozorumikira boma lika ndingati ambasada munditume kunja ayi basi ndikufuna ndale zopusa ine ayi ndikufuna ndidzipita nkatumikire dziko kuti ayi lero limenelo bwana inu mmese machitoti APM uyo ndi nkhalamba APM uyo sabasa jeni ndimfiti ndokhwima iya leroli ndemuzino nditumizeni kwakuti ndipange na appoint motere. Let's be serious, my guys. Anyways, tiyambetu ndikufotokoza kuti abambo Keni Sonda Chitatata amene oto ndizonena kuti abweratu kuzayankhula makamaka dzulo pa tsamba lawo la mchezo akuti I am committed to save my nation if appointed anywhere than clinging to thuggery politics. Akunena kuti ndinozipereka notsopano kuti ndikhozorumikira dziko langa ngatito anga ndipanga appoint kundituma wina wakati ndikagwira ntchito ngati ambasada kayandezani kumano kusiyana ndi kunoti ndizikhala kunoku basi ndikumakakamira ndale zaumbava ngati zomwe zili kuno zaumbava zaumbanda zochitika zake ayi nditu kumakamba zoti izinso zochokera pati iye ayi kuyenda tundituka mphepo kenakakenso ku MCP we're not so much sure pakanali pano koma zuveka ngati kuti khangati akwekesana koso kumeneko nchifukwa uyu wabwera pa joyuruka mwe yake tusamatha kuyisunga samabisa chilichonse iye amangobwera basi kuyankhula zimene zikuyenda chani mmutu mwake nthawi imeneyo ndetu izi kumadabwa zoti lero limenelo ndi akutumeni ndani no mukanena kuti no I am committed akutumeyo ni ndani akutumeni ngati ndani nuyo fochonena kuti kuli fans ina yake kuchipani kwawoko pachandale zake ziru nzonena kuti to amafuna azipangana liwadi okhaokha azilipirana okhaokha awankatamanga bwino pa ground nthawi ya campaign awankapanga zotere ali ndi timu yochuluka kumeneko mwanena kuti anthu awo ndekuti sokwanira kuti angatumizidwe kumeneko ndekuti no akadumphe anthu awo atumizepo inuyo sayambitsa sonkhondo kumeneko nde amene amapanga appoint ndi president si munthu wina ndipita muthalika nde inuyo nthawi ya kampeni ija munakhala pasi ndikumachita za ndale zanu zaumbava zaumbanda ndi umbava muzili nazo zakukachigawenga chonchozo nkumantukwana yewocha mwayola zonena kuti ndi amene wankayima ndithu pa msonkhano waukulu ngatiwo ndikumakamba zona kuti ndikuzeni APM uja ndokhwima ndimfita amene ujayi chanitsani ndipo amene ujayi ayi kakhala pasi kumaopseza kwambiri ndikhoza kulodza ine chani komanso chimene mukuyenera kudziwa iye ujayi ndizonena kuti satani sapanga dzeni sakhala president amene ujayi iyayi azinyamuka kumapita kaya amati mu September kaya mnayi mu 2024 mmenemwe azinyamuka kumapita kunja chani sakhala president apita ku America lero mubwera nkumanena kuti yemwe udze tsopano akupange na appoint inu yakutumeni siyugwira magazi olo munthu atakhandwa mtima otani iwo kumunyoza ndakwakale number 1 kakupanga no liwadi fa yomunyoza iye aiti mtume amene yapita uko ndi choncho sizimayenda choncho riyayi inuyo munikampo ina munakapanga concentrate kumene koko kodi ngaya kuli mavuto kaya ndi ku MCB ko kaya anthu akwekwesana motani bwezi mutakhalira na basi ndikukonza nonde kuti mavuto amene ali kumene koko kaya inuyo ndi amene mwankuganiza zono kuti mwina mwake mufuna mutadana ndi anthu ena ake kaya inuyo nde kuti khalani paize basi komanso kuti magayiz it's high time fans ngati achina Keni Sonda amayenera apange titaya these guys have been in politics akhala mu politics kwa nthawi yayitali ndeno akakhalitsa choncho zomwe zimazitika nzonena kuti amayankhula mpaka na fundo zawo zija zimene amayankhula mwina make zimene zinalipo ngati zomati kumati apakha ngati ayankhulako zolongosoka zonse zija ndikupezeka kuti ndikutha mapeto wake ino tsopano amayankhulano zoduka mutu ndi mmakhala mukuziona Keni Sonda zomwe amayankhula madabwa zoti kodi munthu yali bwinobwino chani maijenaka amakhangati amenewo iyayi ndi zabwinobwinonso nthawi zina zake ukamenya ndale chonchi ndikupumulatu zimathandizatu kunali tufanzi tumachitsanzo ngati kunali achina Moses Dosi amatero ngati mamuziwa Moses Dosi anamwalira I think kaya mu 2024 menemucha magayi ngati amenewo anayozora nala ndale timaziwa nonso pano atamwalira kunali achina Moses Dosi Mona sizonena kuti no inafika point onena kuti atapanga ndale zija anapanga step out kuti yayi basi unoti feza athandale
kumano tiyambe kumayang'ana zinano za moyo wathu osati ndale nthawi ina iliyonse ndale ndiye kuti ukagona ndale ukadzuka ndale nde uyuru ndikeniso ndamene amanena zonoti yayi ndili pa sabatiko pakanale pano ndili paka holiday konero kuti ndizitolere kumbali ya ndale izi sindiyankhulayankhula kodi holiday ija yathu tsopano ifakamba kuyankhula zoduka mute yayi anabweranso pampani yayi ine ndisankheni kuti ndikhale chani ndipatse udindo kubomako ndipatse udindo iwe udindo akupatse ngati ndani iweyo iwe mene umayankhulira muja iwe mese ndamene umayankhulira kodi MCP usapitirize kugwira ntchito yayankhulira ya MCP bwanji lero muzibwera iyayi ndipatse udindo saini onena kuti mutu sugwira ndenkhani yake ndimeneyo akunoti iyeyiru apangidwe appointed ndekuboma kukaya mukutipo bwanji ati muntume munthu wanu ruyu iye aliredo ukatumikira dziko lino ndale watopa nazo ndale zauchigawenga watopa nazo munthu funso lakebe ndilomweloto kuti muri kuchitika zotani kumeneko there is something of course zinakalibe mwamphekesera zonjeti zimene tazitolere zofika kunena kuti no akeninso ndawo kaya kuti samayima ndi chipani kaya mapanga zotani kaya mayankhulidwawo ndekha ngati achotsa pa udindo wawo yankhulira chipani uja kapenapo achotsedwanso ku chipani kaya kumakhala ngati achotsa pa udindo umene agwetsa ndekaya ndichipsera mtima kaya ndekena kuno timene tikumva kuti akubweranso kumaziyankhula zonoti yayi ndililede ndale zauchigawenga ine ayi chani komanso zauchigawenga zochitika kuti ndale zauchigawenga fwe wadala ku MCP kuti afuna zinena zonoti ku MCP kukuchitika ndale zauchigawenga kuti kapena afuna kuphana kuti zafika pamene popo zikhala motani nanga sagale ndekuti ndikachigawenga choncho nanga tinganene cha ndale zauchigawenga ayi ndekuti ku MCP kuchitika ndale zauchigawenga zikhala motani ayayaya tikakhala nthawi zina zako umadabwe nde yonena kuti no atatuluka kuchipaniku kapena achotsedwa nde ikho zokhala chipyera mtima ikapulika bwinobwino tizabwera ndekuti kuzakupazani padzati kumakamba zotibwera ende zikagwinikaso zikapezeka tikumathamangaso kubwera kulani kuzakupazani koma akunena tu choncho kunena kuti no iwo andale zauchigawenga ayi ndi ku MCP ndi kumene ali nde magaya ku MCP kapena mwina mungati uzeru ndinu mupanga ndale zauchigawenga kumeneko kuti mwafika point yomaphana kapena umatcherana ndale kugwetsana kapena chani iyayi mutiuze ndinu zikuchitika nde kuti mukampo imeneyo ndi muli ndi ma information abwino ndinu fupa zikamachitika za mnyumba mwanu zikuchitika simungalephere kudani kuzidziwa koma no kenisonda what we can say inu akenisonda inu learn to shut your mouth shut up your mouth sometimes zimakhala bwino mupuzire nso pano kumatseka kukamwa yanuyi usati nonde kuti notupa mawa tisiza kumbukira zoti kenisonda kumatondana alero munhu omangoyankhula chani ayiso we can remember you with something good kali mwachisanzo magezi kenisonda ndizoti akapita kuchalichi amenya madrums itu ngati munaona akavira amenya madrums kwambiri pa band ngati yaku chalichi cha press team ija amagwira chidrum chija ndiye kumenya bwino amamenyanso bwino kwambiri umeona sizonena kuti no ndi chinthu chabwino chimene nomwina mwake bwanji zino nthawi ino muitengere kono kumakapanga za mulungu koko kusiyana ndi kuti muzingobwera kuvundula amadzi apa kuyankhula chonchi zoti ndinu amene munkanyoza lero mukubweranso kumanoti yaine ndipatseni udindo chani kodi ndinu andani ndinu akomediani kapena ndinu andale kapena ndinu andani kodi kapena family yanu ikamakuonani imaganiza chani kodi mafana anu akamakuonani kaya muli ndi zidzukulu zikamakuonani zimaganiza bwanji kumamva zimene mmayankhula zoduka mutu izi zikuchita kusowa kuyikani kategori yanu tikuyikeni kuti ndinu anthu amakomedi amadrama kapena ndinu otani kapena ndiwe mvundula madzi chabe fandero uyu ndi mvundula madzi musewala anabhala musidwa ku DPP you remember that time time ene ankachita kunyoza so time ezo ndachina Dausa achina kondwani nankhomwe achina Grisela Jeffrey achina Uladi Musa aja pansi machinkanyoza osati masewero kunyoza achina John Nyilongo aja kunyoza Peter Mutharika tokamba za zaka za mbuyo zija MCP DPP ili ku opposition time DPP nkagawanikana moja anachosedwa kumene kujefa zakhedwe lomweli losokoneza apa kubwera inu kodi family ana amakuonani motani wati samakhala kupasi kamene mkonoti yayo kubada apa ndi muonjeza takhala nkonezete so learn to shut your mouth up shut up your mouth and focus pa zinthu zina zomwe mwina zingathandiza moyo wako kusiyana ndi kuti no nthawi ina iliyonse kachithunzithunzi kazikhala kakuonongeka kaiweyo pa pasonde kuti akuonongana nange fere malakhazike ku MCP kuja
koma pakubwera azatondese zodoti yayi sadakazikike kumene kujakonso anyula anakonso kumeneko. Awa ndi ma attention seekers, amafuna ndi kuti iwo dzina lawo lizikhala kumatchulidwa nthawi ina iliyonse tchulidwa ndetu mpaka anatu kaya aziyankhula zoduka mutu kaya azitukwana kaya azivundula amadzi koma bora dzina lawo lizikhala kumatchulidwa, and that is wrong. Tizitchuka pa zinthu zabwino bwanji ati mwapanga point kumeneko again sondawa akuti